Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv heu aqgeujeq-eu garkawv nga laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda nae garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf davlef minav-aer nae, aqduimaf tiq ghaq tirghaq nuima lafkhoer bishar noeq-eu gharduq narhaq-eu dawq heulof-aer narhaq mawf mir-a. Ardanq bae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq aqgar nae oe-euq ta. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq mae laer aqjox-aer siqnya-eu nga. Tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq aqjox-aer beugar-eu ta. Hawr-eu aqjeq ghae-eu Miqyaer zaqmiqzaq khaqdzerzaq laer bae-euq nga. Miqyaer-euq arghaer yawsanr laer aer-eu aqjeq-anr aermawf ta. Iqnan jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq aer-eu, tsawrhaq ardanq bae ngae armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq mae laer maeqnaeq luf mae. Larhuq tsawrhaq deuq paraer-eu, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq deuq-aq, ardanq bae ngae irpuq arsiq lafkhoer-anr nae dovlar-euq mae laer maeqnaeq-awr jan-eu mae. Teugar aer-eu lof-aer, aqdir aqmar tsawrhaqzaq deuq ardanq bae ngae armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Maqngeur nga lor laer yawmuiq-aer yasiq duq ni, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae aqgar nae oe-euq nga laer ngar aer maeqnaeq ma. Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq khar loq-eu yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-awr, Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaqzaq-anr bae ma laer Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq saqjaev yur-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-awr, narmaer-anr nae daef-eu saflar dawv-anr naeq-awr, tsawrhaqzaq yawdaef daeflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr Aqda laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer-aq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu yarkmr tiq kmr baenaeq-awr, tsawrhaqzaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Miqyaer-aq, yarkmr khoerkmr lafkhoer yawrma-aer kuir-eu arsiq arluv deuq ghawqmyani bijav lar-euq mae. Yarkmr khoerkmr-euq ghanrcae yawdaef bidaef lar-eu arbawr hawr-eu, muiq-eu maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawr khawf bidaef taq-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkmr khoerkmr-anr bosav lavsav-awr haw-eu pyav-eu gharduq gar bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer aer-eu, yarkmr heukmr lafkhoer kharjav-eu arsiq arluv deuq-anr nawmaf dzaqnya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav nya-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taq pyav dzaq. Pyav-awr dzaq nar, yashir mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq baenaeq ma laer aer-awr, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr yawmuiq paq-aer bi yufkhav ler-awr, Aqdaq-euq baerjaev tiq kanq yurdov-awr, zaqmiqzaq tiq ghaq-anr bae-awr, zaqmiqzaq khoerghaq Aqdaq-anr bifnaeq-euq mae. Aqdaq zaqmiqzaq khoerghaq-anr Erbav laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-euq shaqyoeq lafkhoer shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir lafkhoer shaqjir heu-anr zaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq lafkhoer nae yurdov-awr baetaq-euq mirnae mae laer aer-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq-aq, yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer, aqyawfnyaf tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawfnyaf nermyawvni jawrluf khawf, tiq ghaq tirghaq haw-awr shafdawr-eu jeq maqjav. Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae aer-eu, Zaq ghawqmyani bimyaq bibae lar-awr, mirtsaq heu khoertav bibyan lar-awq. Mirtsaq heu khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf khoertav nawnyaf uvlanr-awq. Nawnyaf dzaq-eu dawr-eu gharduq siqyoeq nuiyoeq arsiq arluv ghawqmya jeq ngar bijav taq-euq ma. Nyoerjawv ni ghae-eu uqjir yarmof deuq-aq, jeqzaq deuq gharduq ngar bijav taq-euq ma. Miqyaer aqyawf aertaq-euq lof-aer, yawqjeq navluf pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae muiqdui dui nga laer aer-eu mae. Heu-aq, 6 nan tiqnan mae. Khoermirnae, Miqyaer-aq, mqmir hawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ghaq ngae, 7 nan tiqnan keuvlar ngae, ghaqnaq naq-awr aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe dzeur tseuv yagaq dzeur yaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv ghawqmyani jav-eu mae. Garkawv khoerdeuq-aq, aqjeq nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer anr-eu Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 26 lafkhoer, ngamaf laer aer-eu dawq-anr aqdui yamawr-euq ma. Ngamaf laer aer-eu dawq heu-aq, tiq ghaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Nyiq ghaq maqngeur nar, smr ghaq laftav paw-anr aermawf-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer laer aer-eu aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laftaq-euq mae. Khoer-aq, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer, aqyawfmaf smr ghaq mqmir hawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ngae, tiqkawv lof-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae, tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf Aqdaq Erbav-anr bae ghaq-awr, guirco guicor ni ghae-eu jawrduq-anr bijawr-eu maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, muiqdui dui-eu Eqdeq yarkmr lafkhoer bijawr-euq mae. Khoergar mrdzaq khawf dawr-eu jeq maqjav, noeqshaq noeqzanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq maqjav, yawqnan navluf laqkhaq caer noeqshar-eu lafkhoer muiqdui kuirdui dui-eu arsiq arluv deuq yadzaq yadawr-awr bijawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, Aqdaq Erbav-anr gaqdui dui-awr muiqdui dui-eu jeq taef-aer bif-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-anr khawf aqyawf gaqdui dui-eu baqda mirnae, aqdui maqdaef maqjawr le minav-aer nae, aqduimaf-euq gharduq dzaq-eu dawr-eu shafghawr-eu gharduq jaqlaer, nanrma bala aqguir aryamq arlawq deuq aqdui gharduq guiqlanq baw-eu ghawqmya jeq laeqhmq taq-awr nae bifnaeq laf luf mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer bifnaeq laf luf-eu guiqlanq lafshawq mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, mirtsaq yur-awr aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr bae ghaq-awr, narmaer-anr nae yawdaef daef-eu saflar dawv-anr naeqlaf-euq mirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daeflar-euq garkawv heugar aqdui hawngae, tsawrhaqzaq shir-eu maqaer, daef-eu maqaer, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqdui-euq saflar yawsanr pyeuf-eu mae. Aqdaq-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, aqdui-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, tsawrhaqzaq nae bifnaeq laf-euq maqngeur-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, aqdui yawqghaq yawqnavluf aqdui-euq saflar yawsanr-anr siqnya-eu loqdui dui mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ardanq bae-eu nymrjir bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq povnaeq ma laer aer-awr, zaqmiqzaq tiq ghaq bae-awr Aqdaq-anr bifnaeq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae yurdzoer naeq-eu ardanq bae-eu tiqguv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq nymrjir-aq, khaqdzerzaq tiq ghaq gharduq zaqmiqzaq tiq ghaq taef mae. Tiq ghaq taef maqloq-aer nuighaq-anr par sheuqdanq dzaq-eu jeq-aq, Miqyaer maqhageuf nya. Teumirnae, miqzaq tiq ghaq taef-aer yajawr-euq mae. Miqyaer aer-eu, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-euq mirnae, aqyawfnyaf tiqshiq tiqshaq taef-aer pyeuflar ghaq-euq mae laer aer-eu mae. Tiqshiq tiqshaq taef-aer laer aer-eu dawq-aq, Heqbyaer-euq dawq-anr nae aernar, ghawrmawr tiq mawr taef-aer laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu dawq-aq, nyiq ghaq-euq ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mae laer aer gar dur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer-aq, tiq ghaq tirghaq huiqdzaeq nyirdzaeq-eu maqbaw-eu lof-aer pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-awr, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav naeqlaf-eu aqkawq-aq jav mae. Teumirnae, Aqdaq-anr dzaqnya-eu jeq hawr-eu maqdzaq nya-eu jeq garkawv yawmuiq paq-aer maeqnaeq taq-euq mae. Aqdaq-aq, aqyawf yawf noeqtsaev mrtsaev jeq maqjanr nya. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr noeqtsaev mrtsaev nya-euq mae. Heugar durni, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf khawfni, Miqyaer maeqshi muiq-eu maqmuiq-eu hawr-eu tsaq-eu maqtsaq-eu laer yarkhaq dar tsaev-eu gharduq aqkawq-aq maqjav. Miqyaer tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu tsaq-eu maqtsaq-eu gar noeqtsaev-awr yarkhaq dar tsaev nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, muiq-eu maqmuiq-eu siqnya-eu khoerbawr-euq arsiq-anr taqdzaq. Dzaq nar-aq, yashir-a laer aernaeq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq maqbi luf maqbi cawv-ir ni dawq bifnaeq taq-euq mae. Yashir mae laer aer-eu heugar dawqtsuif smr jeq jav mae. Yawbae jeq shir-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir gar aermawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir gar aer-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir gar shir-euq laer aer-euq mae. Aqduimaf shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu-aq, saflar-euq gharduq tiqkhaeq tiq yamq taef-aer jawr-eu saeqghawv yacmr lof-aer taefmae. Ghawrmawr-euq lafkhoer nae saflar dov-ir ghaq ngae, ghawrmawr-aq, buf-ir cae-ir jir-eu mae. Heu-anr shir-eu laer aer-euq mae. Smr jeq tiqjeq shir-eu laer aer-eu jeq-aq, aqduimaf-euq saflar ghawrmawr Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir miqdzaq dofluf-eu shiqbuir lanma-anr ya urler gar aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq narhaq-awr, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir bijawr mawf-eu mirnae, maqpyeuf lar minav-aer maeqhu pawnae bisiq-awr aernaeq taq maeqnaeq taq-euq mae. Aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu siqjeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mae. Miqyaer aqdui-euq arghaer-anr durni laer aer-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq shiqshaq jir-euq ghawrmawr lafnyir paw arghaer-anr aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer aqyawf nae dawv-anr taq-euq saflar-anr aermawf-eu mae. Nymr navmaqtser nymrsanr ghaq huiqdzaeq poeqdzaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawv-anr naeqtaq-euq mirnae, noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrlar-euq mae. Aerkhawfni, dzaeqzaq deuq-euq lafkhoer noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima maqanr-aq, aqma nae puq-eu zaq huiqlar nar, aqma-anr zaq par caw-eu mae. Tsawrhaqzaq heulof-aer ghae-eu jeq maqanr-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer saflar anr-eu mirnae, noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anr-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsofcaf taq-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu mirnae, saflar dawv-anr naeqtaq-awr noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawv-anr naeqtaq-euq mirnae, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq anrluf mae. Tsawrhaqzaq deuq nuima cawv-eu, nuima paer-eu, jabu jadoer nya-eu, yawjawf jeq siqnya-eu, laqkhaq caer nya, ghawqshaq gaqnya, nuima anr-eu mae. Heudeuq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer khawf anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer saflar dawv-anr taq-euq mirnae, huiqlar manrlarni laejae-awr, noeqtsaev mrtsaev-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf-anr baetaq-euq mae. Aerkhawfni, dzeqzaq deuq-euq lafkhoer saflar maqanr-eu mirnae, yawqhar yawqha noeqtsaev-awr, huiqlar manrlarni tiqjeq-iq maqmr nya-a, maqshar noeq nya. Aqnyoq-aq, arhu banae iqnan keuvni lanshir-anr lanlan luf mae. Dzeqzaq deuq tsanqgav yamq-anr paerkhanq maqguf dm nya. Uqyaer yamq keuvlar khawf, nymr maqtsov nya. Yaerle nar-aq dae, carlar nar-aq lawq laer taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq laer ghae nar, noeqsiq noeqmawr nya-awr noeqtsaev-eu nuima anr-eu mirnae, yawqgar navluf tiqkhof sar-iq tiqkhof huiqlar manrlarni mrnya mae. Khoerngae ba-aq, khaqlo nae micaer janr-awr zmq-eu mae. Nymq mr nar, smr nae micaer janr-awr zmq-eu siqnya lar-euq mae. Dzaq-eu dawr-eu paw, dm-eu ghaq-eu paw khawf, huiqlar manrlarni laejae-awr nae mrnya lar-euq mae. Heu-aq, saflar anr-eu tsawrhaq hawr-eu saflar maqanr-eu jeqzaq aqjox-aer beugar-eu garkawv mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae, aqgar nae oetaq armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq maqngeur-a. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq khawf maqngeur-a de. Nawmaf sharnoeq hawsher. Tsawrhaqzaq aqjox-aer irpuq-anr nae pyeufdov lar nya ta. Heulof-aer noeq-awr aerluf-eu tsawrhaqzaq teu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu dawq ngaeq-awr, maqngeur-eu nuinoeq nuidur dawvanr naeq-eu mirnae, aqyawfmaf khoerlof-aer jan-eu mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer aertaq-euq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq yur-awr baetaq-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr zaq ghawqmyani jeuqle-awq ghovle-awq. Jarlif lafkhoer Miqyaer aertaq-euq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq yur-awr baetaq-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr zaq ghawqmyani jeuqle ghovle-awq. Myaqlar baerlar-awq laer, mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq ngaeqghae naeqtaq-euq lof-aer, iqnan mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq jawrmyaq lar taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef nawq-anr jaqmyawf myawf-eu dawq-anr taq narhaq. Nawq-euq ghawrmawr-anr jeqzaq lof-aer taqsawr. Miqyaer aqdui-anr bae ngae, jeqzaq lof-aer bae-euq maqngeur-a. Aqyawf yawr gaq-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr baetaq-euq mae. Nawq nae puq-eu zaq-anr nawr gaq-eu lof-aer, nawq-anr bae-euq Miqyaer nawq-anr gaq mae de.